Үтүө күнүн буолуохтун сайдам санаалаах Эҥсиэлибит хочотун ытык-мааны олохтоохторо, истээччилэрэ уонна көрөөччүлэрэ. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ булгумутугар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэллэ. Чэрэ билиһиннэрэбит Эҥсиэли хочотун сулуһа, мелодист Вячеслав Михайлов. Үтүө күнүнэн, Слава! Үтүө күнүнэн буолуохтун! Чэрэ, Слава, эн ааспыт күннэргэ Чурапчы улууһугар ырыа конкурсугар тыыннаах дорҕоон ырыатын конкурсугар баран кэлбитиҥ. Чэрэ, суол-иис хайдаҕый дьэ айаммытыттан саҕалыахха дьэ хайдах эбитий? Та айаммытыгар диэн мин эрдэттэн барарбар мантан уолаттарбар биллэрдэм дии. Ханна хайдах эрэ хомунаммыт давай тыыннаах дохуоҥҥа тыхайын диэн. Та мин сыл аайы ити ыарыым курдук. Ырыһыт киһи быһыытынан. Тыыннаах дорҕоон ордороҕун. Быйыл була 5 сыллаах юбилейдара буолбута. Онуттан мин мантан арыый эрдэ барбытым туох уоппуска аһартаам дии. Инньэ гынан иһин бэримэлээх буоламмын нэдиэлэ инниттэн барбытым уонна ол уолаттарбын хомуйаммын Муудайга бастаан дьарыктаныах курдук гыммыппыт, бэлэмнэниэх курдук. Онтон онтуйбут былаана туохпут аппаратурабыт диэн туох буолан, итэҕэс буолан аны учаастакка биир көстөөх Төлөй Дирин диэн баар. Онно ол Хойутаанап Петр Петрович диэн эмиэ музыкант уол баар. Кинини кэпсэтэммин уонна кинилэр баһылыктарын иһин кытта кэпсэтэммин туохха кинилэргэ кинилэр кулууптара тиийэммит бэлэмнэммиппит. Кинилэргэ аппаратуралара барыта баар. Удааннайдара, гитаралара, комбиктара, аппаратуралара барыта баар. Инньэ гынан үчүгэй баай. Онно ол хас киһи аайы кэлэммит тэһэттэттэн 10-га 11-гэ ыллыы дьарыктанаммытыттан 200 ырыаны бэлэмнээн 27 сылаҕа киирэммит кытыннахпыт Чурапчыга айылгыга буолбута кыттынна сылдьылларыгар үчүгэй баайы. Хас коллектив дьонно кыттыыны ыллай? Уонтан тахха чуолкайын билбэппин эрээри где-то 15 курдук группа баар буолла. Бары тыыннаах дорҕооноллоохтор. Барыта тыыннаах дорҕооноллоох. Ону улаана туох оҥорбуттар оҕолору улахан дьоннор онно оҕолор барыта булкаас диэбит курдук буолбута. Ону оннук оҥорбуттар этэ ону киирэн кытыннахпыт дьэ. Так элбэх баайалар оҕолор туох да били группалара кырата 5-6-лыы киһи курдук буолар. Халаайаччылар халаайаччылара бааллар буолла. Үчүгэй баайдык бэлэмнэнэн кэлбиттэр эбит оҕолор. Ыраах баайыттар. Холобура Верхоянскайтан кэлбиттэр, Сунтаартан, туохтан Горнайтан, Чэһираайыттан бааллар. Оҕолор оскуола оҕолоро? Оскуола оҕолоро. Дьэ урукку уруккуну дьэ сөргүтэн эрдэхтэрэ дии билигин. Сөргүтэн аа. Тыыннах музыканы. Оннук эбит дьэ кырдьык. Ыраахтан кэлэллэр эбит. Бэйэм да өһөхтүм кырдьык. Онно дьэ үчүгэйдик улуустара үчүгэйдик хайыыллар эбит, поддержкалыыллар эбит, спонсордааннар эгэ. Ону ыйыталаһар буоллаҕым холобура. Ханта сыанаҕа тыйын хайдаҕай тугуй диэн, тугунан кэллигит игин диэн. Ону таксига таксинан кэлэллэр буоллаҕай. Ону барытын ол кинилэр туохтара уйунаннар улуустара сыабаайдык поддержкалааннар оҕолору ыыталаабыттар эбит. Чарислава, оттон эн мантан дьэ соҕотох бэйэҥ тиийэн, дьэ анараттан дьону хомуйаҥҥын группа буолан хомуллан дьэ бу ырыа күрэҕэр кытыннаххытчы. Аха, ол бигэ өнөөбүт уолаттарын ылдыбыт табарахта мээнэ оонньообот дьоннор буолаа. Урут бэйэҕин кытары эмиэ ыллыы сылдьыбыт, оонньуу сылдьыбыт уолаттар буолуо. Оннук баа буоллаа. Оннук холобура ударнайга оонньуур уолбут буоллаҕына билигин куоракка киирэн үлэлии сылдьар. Инньэ гынан олох бириэмэтэ суох буолан, ону буоларын 2 эрэ күн иннинэ кэлбитэ. Кэлэн ол иннинэ буоллаҕына анараа ол Хойутаана Петр Петрович диэн уолу бэйэтин оонньута сылдьыбыппыт ударнайга. Кини туох профессионал курдук буолла. Кини биһиэхэ оонньоон ол бэлэмнэнэр кэмитиэр кини абыраабыта хата. Оннуттан ол дьоннорум, конечно, үлэ бөҕө буллахтара тыа дьоно. Үлэлэрэ, оннук маннык хотонноро, Хаһаайыстыбалара. хаһаайыстыбалара, дьиэлэрэ-уоттара. Ону дьэ киэһэ олох баччаҕа кэлээт дьэ. Киэһээҥҥи хотон кэнниттэн дьарыктыыр. Киэһэ 7 чаастан уже олох 7 чааска баар буолаат диэн. Барытын кэпсэттим, барытын хайаатым. Гитараларбытын ыытта кэлээт все туохтан наадата Дьэ инньэ гынаҥҥыт чэ хаһыс буоллубут? Тэнньэ гынаммыт иһин хордономмут лауреат первой степени буоллубут. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ ханнык ырыаны ыллаатыгыт? Хас ырыаны ыллаталлар эбитий? Үстүү ырыабыт. Үс ырыаны бэлэмнээбиппит уонна үһүөннэрин тыллаабыппыт. Солист эн? Солист мин. Оттон куоласка хайытан ыллаабылар буолла. Бэйэлэр эмиэ туохта баардаах дьон буолла иһин биир. Оҕо дьиҥнээх ностальжи буолла. Тоннук уруккаттан били оонньуу буоламмыт түргэнник өйдөһөбүт бэйэбитин. Ситэрсэн биэрэҕин. Ситэрсэн биэрэбит гынан баран кинилэр били оонньооботтор буолла эмиэ. Били гитара туппатахпыт ыраатта гин диэн. Ону ол аҕыйах күн иһигэр иһин бэлэмнэнэммит чөлүгэр түһэн түргэнник өйдөһөр буоламмыт маннык маннык буолар диэн ону мин бэйэм ырыаларбын киллэрбитим тоҕус томтордоох чүрапчыбар диэн уонна дьыл кэмэ диэн ырыаны уонна биир урукку музыкант уол баар этэ Чурапчыга Сивцев Миша диэн кини оттон сүрдээх музыкант күүстээх музыкант уол этэ филармония үөрэммит уол Киниттэн бу билиин суох өлбүтэ ыраатта эрээри киниттэн туох да биир да ырыа хаалбатах олох. Олох Чурапчыга хаамай единственный киһи этэ кини. Урут били оонньуур кэмнэригэр таҥ музыкант этэ. Туохха барытыгар оонньуур этэ. Уонна ырыатынан да үчүгэй этэ. Рок-н-ролл оччолорго били хахаларга мин онно эрэ истибитим Чурапчыга. Рок-н-ролл бастаан ыллыыллар. Кини оннук ыллыыр этэ. Ити ол ырааттаайы мин оскуола артахпына. Кини биһигиттэн чэ 61 сыллаах буолбут. Кини кини ырыатын биир түүҥҥү санаа диэн ырыаны хасыһан-хасыһан били бөхтөрбөр сахтарбар хасыһаммын буламмын хата кини ырыатын туохтарын өйдүүр эбиппин. Онтубутун оҥороммут ыллаатыбыт. Ыллыы сырыттаххыччы ол эн. Чурапчылар соһуйдулар аҕай. Мен ыллыым ыллыам иннинэ биллэрдэҕим дьимин. Бу землякпыт Сисе Миша убайбыт ырыата түүҥҥү санаа диэн ырыаны бэлэхтиибит диэн. Ну, быраата ким баар этэ киэһэ концертка кэлбит этэ. Дьонноро. Дьонноро бииргэ төрөөбүт быраат. Аны табаарыстара бааллар буолла Шароводин Гоша диэн куруук бииргэ оонньообут уолаттар. Бу бу ырыаны хантан булан ыллым диэннэр. Соһуйдулар. Соһуйдулар. Үөрдүлэр даҕаны. Үөрдэхтэрэ дии. Мин уже устан хааллардахтара диэн та. Үөрдэннэн ыллыллар ини. Ол аата билигин бу Чурапчыга тэриллибитэ 5 сыл буолла дии. 5 сыл буолан тыыннаах Михасы махтал сурук туттардылар игин Бу 5 сылы быһа кытынна диэннэр. Биир биир да тыыннаах дорҕоону көтүтэ илик диэн бу миэхэ бэйэтэ айылгы ол туга директора бэйэтэ махтал сурук туттарда миэхэ. Дьиҥнээх Соһуйан хааллым бүгүн. Төрүт наһаа үчүгэй киһиэхэ кыра даҕаны наада. Оттон ол эн ити тыыннаах дорҕооҥҥо сүгүрүйэр буолаҥҥын итинник батыһа сылдьаҥҥын кыттар буоллаҕын дии. Оттон буолла ыарыы курдук буолла. Бэйэм соло гитараҕа тураҕын оонньуугун дуу эбэтэр ханнык инструмеҥҥа оонньуугунуй? Миэнэ ритм гитара. Соло буолла ол туох мииттээр ордуктук оонньуур ол Сминика Вася диэн баар. Киниэхэ оттон маннык көрдөрөн берен маннык оонньуохха наада диэн. Эттон тугун уопсай кииритин такыытын. Аны кини сейчас таһаарар гитараҕа. Бэйэтэ гитаралаах, бэйэтэ туохта драйвтаах. Эн хараххынан көрөгүнэн 5 сыл анараа өттүгэр эмиэ бу тыынах дорҕоон саҥа тэрийэн бу оҥороллоругар, ыыталларыгар оччоттон баччааҥҥа диэри тэҥҥэ итиннэ кыттан оонньоон кэлбит атын группалар бааллар. Бааллар Эйигиттэн бааллар. ураты бааллар. Бааллар буолар. И уруккуттан оттон билсэр уолаттарбыт бааллар бааллар. Кинилэр эмиэ сорохтор оттон оонньооботохторо гынан баран били. Көрө кэлэллэр буолла эн биир үлээннэхтэрин. Биһигин игин диэбит курдук кыттар дьону кэлэн көрсөн үөрүү-көтүү бөҕөтө буолла. Хата тоҕо оонньообоппута иһи диэт. Биһи астааппыт атаан хомуллубата. Атаак буллаҕына Чурапчыга бэйэтигэр тоҕус томтор диэн туох баар эбит. Оҕолору үөрэтэ сылдьаллар эбит. Группа. Группа. Улааппыттар аҕай, хастааттара арый уларыйбыттар. Үчүгэй баайта оонньоотулар биир туох ырыаны, уроковай оҕус ырыаны. Үчүгэй баай куоластаах баар эбит. Бэккэ ыллаатылар. Оҕолор адьаҕайда хайдыбыттыр ол. Илин эҥэр оччоҕуна олох сайдыбыт эбит. Илин эҥэриттэн кырдьык хайдан эрэр диэххэ. Ити Сылан диэн дойду баар дии. Сылан бөһүөлэгэ диэн баар дии, Чурапчы улууһугар. Ону Барыһап Айсен диэн ити күтүө туолба. Кини ити сыл аайы тэрийэр, ону ити бэйэтин уолаттарын хомуйан халлааҥҥа үрдэл диэнтэн билиин республика аатыра сылдьар кыра оҕолор бааллар дии. Или урут бастаан тыыннаах дорҕоон саҕаланыан иннинэ олох гитараларын эрэ хааччах оҕолор этилэр. Билигин анчахай улаатаннар олох таһымнара ынырык үрдээбит. Маладьыастар. Ынырыктык оонньууллар олох. Киһи сөҕүөх курдук. Аны кинилэр буоллар холобура гран-при буоланнар били просто туох показательнай курдук оонньообуттар. Били кинилэр туохха конкурска киллэрбэтэхтэрэ. Тоҕо диэтэр Улахаттар. Үчүгэй оонньуулар. Үчүгэй оонньуулар. Билиннэхтэрэ уонна. Олох үчүгэй оонньуу. Олох киһи туох да диир кыаҕа суох. Истэр олору курдук. Истэр олору. Ону туох композиция оонньообуттара, иһитиннэрбиттэрэ. Ынырык үчүгэйдик оонньууллар олох. Ол бу кулгааххар иһиллэр курдук Аны ол аны сылын аайы били аппаратуралара тупсан иһэр булаайы. Быйыл олох олох үчүгэй уоттара күөстэрэ аны аппаратуралара барыта четко иһиллэр барыта монитордара иһин барыта четко киһиэхэ иһиллэр. Мая киинигэр холоотоххо. Аны ол ити сүүрбэ Чурапчыга буоллаа дии. Сүүрбэ аҕыска буоллаҕына Төҥүлүгэ буолуохтаах этэ. Аны буоллаа ити тыраҕар буолар күнэ буолаабыта. Инньэ гынан көһөрөн кэбиспиттэрэ. Онтон 30 чыһылаах буоллаҕына Майаҕа Хараҕа буолбута. Эмиэ тыыннаах доҕоро. Былырын мин эмиэ оҕотоҕон тиийэн кыттыбытым онно. Сөп. Онтон ити итиннэ сылдьан бу оҕолору эттин дьыбытта дьэ оҕолор коллективтара төһө кэлбиттэрий уонна эн хараххынан кимнээх кулгааххынан да истэргинэн чорботон ханнык группалар оҕолортон Ити оҕолор чаастарыгар буоллаҕына Чурапчыга туох этэ Верхоянскайдар, Дьааҥылар Үчүгэйдэр ити онно Сунтаардар. Сунтаардар олох үчүгэйдэр. Ити Сиккиэр диэн туох баар эбит, группа баар эбит. Аны основном балаҕана оонньуур оҕолор барыта кыргыттар. Биир эмэ уоллаах буолаллар. Ону мин дьиктиргээтим уолаттар. Это группа үксэ барыта кыыс. Оҕолорго? Оҕолорго. Анчахайдык оонньууллар эбит гитараҕа даҕаны. Наһаа үчүгэй Маны истэн олордоххуна дьарыктаах да күүскэ дьарыктаммыт оҕолор биллэ оччо ыраахтан кэлэр оҕолор бэйэлэрин билинэн кэлэр буолуохтаах оҕолоро дьарыктан тыас мааны олох аппаратуралара үчүгэй баай май кэнниттэн быдан үчүгэй диэххэ наада Чурапчы киэнэ тоҕо диэтэр Акустиката да үчүгэй, били айылгыга культурнай сыһыантыктара буоллаҕа дии. Аппаратуралар күүстээх баар буолан, туохтара голосовойдара гын барыта олох четко. И только диир то претензия суох вообще. Аны ол барытын ол барыа барсыан диэн ол ол халлааҥҥа үрдэл туох группа сылын аайы кини тэрийэр культура через барыта. Ну, культура, культура тойоно буоллаҕына Попов Дима диэн урукку Хатылыга Табык диэн группалаах этэ. Саха эригэр биллибит киһи буоллаҕа. Кини ол иһин били тыыннаах дорҕооҥҥо чугас, олох чугас киһи. Инньэ гынан ынырыктык поддержкалыыр аппаратура эрин чааһыгар, тыыннаах дорҕоон буолбутугар эрин олох, олох сразу бартын күнүн бэйин дьылын Бартын хайаан сыл аайы оҥоро буоланнар. Үчүгэй баай. Онтон аныгыскытыгар дьэ түмүгэр туох диэтилэр итинник дьэ бу тыыннаах торҕон салгыыта эһиил эмиэ хас сыл аайы ыытыллыар диэтилэр дуу туох диэн түмүктээтилэр? Оттон сыл аайы ыытыллар. Билигин уже сыл аайы ыытыллар. Эһиил эмиэ кытта бараҕын. Оттон иһин биир хайда эбитэ буолла эһиилгин эһиил буолар буолла. Тэһин биир кыттарбыт буолуоттан. Хайда эрэ киһи биир кыдьыгын киирэр. Ну, тыыннаах дорҕооҥҥо тиийдэххинэ киһи хайыыра. Ол маннык били фонограмма иһин буотах буолар. Дьиҥнээх ол маннык эр хааҥҥынан олох туран эрэ билигин буллаа. Холобура. Онно дьиҥнээх куолас, дьиҥнээх тыас-уус барыта бэйэн оҥорон таһаарар булаан. Так туох курдук бута фонограмма курдук бутах буллаа. Онтон манна Намҥа эн кимнээҕи бу Нам улууһугар дьэ итинник тыыннаах дорҕоон итинник оонньуу сатыыр, тэрийэ сатыыр, тэриллэ сатыыр группалар кимнээх баалларый? Это биһиэхэ бааллар дии, ити кимнэ Сивцев Юра халаайаччылаах Намҥа? Аа, олох Нам устун, селотугар. олох устун диэн баар дии. Кинилэр эмиэ үлэлиирэр дуу, хайдах дуу, хайаабакка табыллыбаккаларыттан кыттыбаттар дии тоҕо эрэ. Биир сиргэ тураллар. Аа, тоннук курдук. Бу концерттэргэ манна оонньууллар, оонньуулун оонньууллар. Аны мин хайыы илдьибитим оттон. Этэһэриттэн санааҕын. Аттан мин ырыа оҥороору гыммытым бэйэм кинилэри кытта. Икки-үс ырыата бэлэмнээн иһиэххэ эрэ дии. Мин кадьыгыра буллаам дии. Тыыннаах музыка оонньуур киһи. Аны ол Атэһэп диэн буоттан онтон дьонум наар бириэмэлэрэ курдук буолар. Ото хаһан эрэ арай Юра звоннаабыта. Кыһын чэппиэһинчэ градус буолар. Онно онно була биһи ынырык үстээх үлэҕэ үлэлии сылдьабыт билигин туохха Хомустаахха. Үлэҕинэн. Үлэбинэ. Инньэ олох киэһэ эстэн хаалан Эчэ Юра хаһан эмит халлаан иһин сылыйа түстүм билигин олох үлэбэр баттата сылдьабын диэммин хайаан аккаастаабым Инньэ гынан тоҕо кэнниттэн уже сибээстэһэ иликпит. Дьэ бириэмэ ыраата илик. Билигин халлаан сылыйда көрсөн, кэпсэтэн, ити кэпсэтиигитин салгыы олоххо үлэҕэ кэллиэххэ син быһыллаайы. Ааха. Сен Антон Слава эн бу олус үчүгэй дьэ тыыннаах турган кырдьык истэр киһи истэрэ. Киһи кулгааҕа атын буллаадьыбыттар. Ата билигин оннук Сайдан эрэр. Холобура бу ырыһатта бу бары тыыннаах дорҕооҥҥо көһөн эрэллэр дии. Холобура ити ким ким Тыыннаах эй били тыыннаах концерт оҥорбута дии Лэгэнтэй. Ону телевизорга иһин көрбүккүт буолуо. Ынырык үчүгэй дии. Итинник ити сыыйа көһөн эрэллэр. Фонограмматтан диэбит курдук. Тэ билиҥҥи олоххо кырдьык этэргэ дылы туох барыта баар диэбит курдук. Урукку биһиэнин курдук буотах буолуо. Холобура билигин Куоракка киирдэ ханна баҕарар музыкальнай туохха маҕаһыыннарга сырыттаххына аппаратура маннык барыта күн талбыта барыта баар хаччы эрэ наада диэбит курдук. Гитара күн талбыта барыта баар. Урут буолар холобура биһи оскуола сырыттахпытына буоллар мин бастакы гитарабын туохтан соҕуруу барар оҕолорго онон ылларбытым. 30 хас эрэ соппуойдаах гитарам концертная гитара. Ону аҕалбыттарыттан үөрэн өлө сыспытым. Бу гитарабын ынырык өрүттэ сылдьыбытым. Ону кэнники ол таһдьанар кэмэ кэлэн алдьаннаҕай. Хас сааскыттан гитараны туппуккунуй? Это мин ону кэпсээтэххэ кырдьык Остуоруйа. Остуоруйа диэбит курдук. Оттон хайыр этим били ынырыктык ымсыырар этим улахан уолаттар оонньуулларын көрө-көрө ону оскуолаҕа бэлэмнэнэллэр этэ. Улахан уолаттар аны ол кэлэммин көрөр этим. Наар көрөн тураҕын. Аа, көрөн, киирэн олорор этим оттон чахайыым. Бу гитараҕа оонньуом баҕара быһыылаах дии хайыыллар онтон били соседтарбытыгар одноклассникпар одноклассникым убайыгар гитаралаах этэ. Дьэ киһи аайы ол тиийэн таккыйан. Сатыы сатаабат кырдынан. Маннык оннук маннык суолаллар аны убайа этэр бу уол ынырык сулуктаа эбит диэбитэ. Ырыалар таһаарар этим суолаҕа. Онтон дьэ көрөммүн кини маннык көрдөрөр этэ аһаҕас туохтары аккордары. Бу маннык оонньуум маннык. Онтон үс аккорга оонньоом үөрэммитим ити. Мигааттан аҕалаан аһаҕас аккордарга үс аккорду сатыы буолбутум. Онтон уже киһиэхэ маннык баҕалаах киһиэхэ бэйэтигэр понятие киирэр буолар. Бүтэй бүтэй аккорду тутаҥҥын ээ бу маннык эбит маннык эбит диэн уже дьоннор хайдах көрөллөрүн хайдах туталларын көрөммүн хайыыр буоллаан дии сэҥээрэр киһи. Соннук гынаммын үөрэммитим бүттэ. Ахсыска тахсан бараммын бастакы ырыабын ыллаабытым. Өйдүүрүн булуки ханнык ырыаны? Онтон нууччалыы ыллаабытым били аатыраҕа сылдьар тугу полюбила, полюбила девушка парня туох эрэ диэннээҕэ. Оннук ырыаны ыллаан турардаахпын. Инньэ гынан учууталларбын соһутан турабын. Босуо Марта ыллаабытым. Олус үчүгэй. Онтон билигин дьэ Слава, эн хас дисканы таһаардын? Бэйэҥ ырыа айаҕын, суруйаҕын, ырыаларгар, бэйэҥ хоһоонноргор мелодияларгын айаҕын дии. Ата Үксүн. Оннук гынаатыыбын аһаа. Аха. Бу кэнники кэмҥэ улаханнык Дьарыктана иликкин. Дьарыктана иликпин иэйии киирбэт курдук. Ото халлаан уһуктан эрэ дьэ ону кытта Билигин тэҥҥэ. билин дьэ кырдьык иллэҥ кэмҥэ хайыахха сөп. Оттон Ата суруллубут баара буолуо дии черновой вариана. Бу кэнники ырыалар. Биир биир ырыалаахпын эрээри онтуйбун оҥоһулла сатар, онно туохха били Чочуллуон наада. Чочуллуон наада. Бу бэйэн тылларын таһынан өссө атын ханнык бэйиэт убайдар, эдьиийдэр хоһоонноругар айа сылдьыбыккыный? Сөбүлээбит ырыаларбын ыллыыбын. Ити холобура хардыылар кини ити чорооннор, чолбоннор кини итиннээх группалар кини сөбүлээн студенный дьоммун холобура Өлүөхүмэҕэ тиийэн бараммын эмиэ эдэр саас диэн группа тэрийбитим эмиэ студенный кэннибэр онно эмиэ комсомол сэкирэтээрэ бу талааннаах уолаттар кэлбиттэр диэн сүүрэн-көтөн аппаратура булан кыракый онон эмиэ студенный сылдьаммын элбэхтэ гастроллаан турабыт эмиэ састаап тэринэ уолаттарым эмиэ харахтара бааллар бас гитараҕа оонньуур уолбун Маарга баар эбит Ньурба Маарыгар ити тэһи бэйэ туолбут Васильев Владимир Васильев досадкатыгар бараммын икки сыл кини тугар кэриһигэр ахтылҕан диэн конкурска тиийэн кыттыбытым дии. Бастакы сылбар дипломам буолбутум, иккис сылбар буоллаҕына гран-при буолбут. Наһаа үчүгэй. Аха. Инньэ гынан ситиһиилээх эбит. Дьэ кырдьык ити ситиһии курдук сиэттиһэ сырыттын. Слава, аны эн кырдьан эрэҥҥин эмискэ тэ астаран нууччалыы били эстраднай ностальжи ырыалары сахалыы дьэ бүрүбэттэн ити «Седая ночь» диэн ырыаны холобура уонна музыкаҕа били вояжтар ырыаларын бүрүбэттээн миражтар музыкаҕа ыллараҥҥын диэн ити нууччалыыны сахалыы бүрүбэттээн ити эмиэ сонун ээ. Стас Михайлов ырыатын эмиэ биир переводтаабытым, ону улаана Эйиэхэ диэн ырыатын. Все, все для тебя диэн. Ону приветтэн ыллаабытым. Тылым хин тарҕаммыт буолаата. Ити истэргэ үчүгэй, аха, үксүн ити бу тохчаха үһү аҕа саастаах кэрэ аҥардар кулгаахтарыгар олох минньитэн киирэр баһалаах. Итини ыллаатахпына соһуйааччылар аҕай. Стас Михайлович диэччилэр. Саха Стас Михайлова. Стас дииллэр хорохтор. Отон таптаан инниэн аттыы буолуохтара бэйэҕэ тиккэрдигитигэр. Сен онтон ити Итинник үчүгэй. Ону холобура ити урукку итинник ностальжи ырыаттан ханныгы өссө билигин бүрүөттэтэн илдьиритэ сылдьаҕын? Ата ким киэнэ баар? Юра Антонов киэнэ «Мечта сбывается» диэн ити эмиэ переводтаммыта, ылламмыта ыраатта хороон билигин умнан да кэбистим диир. Тыы, саҥатыахха наада эбит дьоҥҥо ыллааҥҥа. Студиятыгар баар буолуохтаах. Арааската. Сөп, онтон тос сиргимуппунай икки альбомун таһааран уже билигин дьон кугаа тарҕанан истэ сылдьаллар. Уонна билигин үһүс альбомун хаһан таһаарыаххыный? Ол дьэ ону этэр кыах суох гынан Үптэн, хачыттаан тутулуктаах буоллаа. Барыта анчахай туттаа. Ити фонограмма да оҥотторорго. Кэһэлтэ буолан хаалла. Наһаа сүүрүүлээх, көтүүлээх. Оттон презентациялыаххын наада, концертыаххын наада, барытын дьоҥҥо бааргын биллэриэххин наада буолла. Мин 2010-лаахха бастакы альбомун «Дьыл кэмэ» диэн таһаарбытым манна. Оттон бу Ганяҕа, Настя Ганяҕа Нигынан эһиги студияҕытыгар Хатынчааҥҥа махталым улахан диэххэ наада. Махтал. Онно 2015 сыллаахха таһаартым. Иккис тыын диэн. Иккис тыын диэн эмиэ компакт-дискабын таһаарбытым. Оттон пока икки дискалаахпын. Аныгыс юбилейгэр аны таһаарар буоллаан дьэ үһүс дискаҕын. Оттон таһаарыахха наада. Уонна сонно кисиэгин эбиһэт көтөрүөххэ наада эмиэ. Буолара буоллар бэрт буолуо этэ. Сөп отут имиджкар эйиэхэ туох баарый? Баар. Имидж диэ. Имиджка миэхэ улахан туох да суох эрээри просто мин наһаа ну батыһа атаабаппын оттон просто миэхэ хайдах бэриллэринэн диэбиппит. Отон сүрүнэ диэн эн ырыаларгын дьон сөбүлээн истиэн наада, сэҥээриэн наада буоллаай. Сөп ону Славочу бу кэпсэтиибитигэр кэпсэтиибит түмүктэнэн эрэр бу тыыннаах дорҕоон дьэ бу уһуктан тарҕанан дьэ тиллэн эрэр диэбиккэ диэри бу инник тыыннаах дорҕоонунан дьарыктанар тыыннаах оркестр тэринэ сатыыр истээччилэрбит баҕар истэллэрэ буолуо, оҕолор да буоллун, улахан да дьоннор буоллун, онно тугу баҕарыан этэй кырдьык иҥнэр онтон-мантан тохтуур элбэх тыллаайы. Таtta оннук аһааты били туох Иван Новиков миэхэ хастааллааҕыта этэн көрбүтэ били манна эн тыыннаах эй туох оҕолорго группа дьарыктаабаппын да диэн группа тэрийэн диэн Оннук ханааһын баар курдук этэ бастаан һэ. Онтон тоҕо эрэ кэнники ити хаһан хаалтым. Үлэбэр игин баттатан диэбит курдук. Ханна эрэ табыллыах курдук. Киэһэ киһи инти ылайан хаалар онно. Аны арай биирдэ ити туох Даадыр кулууба үлэлиир эрдэҕинэ миэхэ ээ хайа илдьибиттэрэ. Этэ То ли Ону гитаралаах оҕолор били хас күн аайы кэлэ сылдьыбыттар эбит. Миигин дьарыктыыр үһү диэн хантан эрэ сымыйа сурах тиийэн дуу хайдах дуу. Ну, били муста сылдьыбыттар этэ. Ну, ладно мин Оттон туохпун биэр сөбүлэҥ биэрбэтэх этим буоллаҕа дии. Холобура дьарыктыыбын диэн. Ну, хайда эрэ сымыйа сурах тиийбитэ дуу, хайдах дуу эбитэ дьарыктыыр эбит дьарыктыыр үһү диэннэр кэлээхтээтэхтэрэ дии. Онтон На самом деле өйдөтүү кыайан ол аата өйдөспөтөх. Эн да өйдөөбөтөххүн, кинилэр да өйдөөбөтөхтөр. Оннук курдук Сыыһа өйдөбүл балаһыанньа буолан тахсан. хаалбыт этэ. Онтон билигин ыҥырдахтарына хайыан этэй? Үөрэ-көтө барыан этэ. Хайдах аҕа олох чуҥкуйбут курдуккун, илиин атаҕын олох гитараны олох таптаабыт курдук көрөбүн. Ата билигин Ити Чурапчыга Чурапчыга дойдуга Чурапчыга ырыа конкурсугар тыынах дорҕоон конкурсугар баран кэлэн бараҥҥын олох уһуктан кэлбиккин баҕалаах. Аттан оннук буолар киһи олох Энергия ылаҕын. Энергия ылаҕын кырдьык этэргэ дылы. То майаҕа майаҕа аһыртыбыт отукка. Майаҕа буллаҕына эми былыр именно то хара дьиэһинки оҥорбуттара. То майаҕа рядом турар. Аны былырын кулууптара оҥорбуттара эмиэ. Кып-кыракый кулууп ээ. Сыаната быычыкаайык. Туохтан иһии, киирии-тахсыы барыта тобус-толору киһи буолар этэ. Быйыл буллаҕына туохха оҥорбуттар спорт залларыгар оҥорбуттар арачына. Ону оҥорбуттара буллаҕына били акустиката куһаан баҕайы. Барыта аһыллан хаалар. Киһи тугу да истибэт диэбит курдук. Так аппаратуралар үчүгэй курдук гынан баран баҕайы. Киһи тугун тыаскын истибэккэ. Мониторда иһин үлэлиир курдуктар даҕаны. Били киэҥэ бэрт буолан хайдах ыллан хаалар. Инньэ гынан Онно даҕаны элбэх туох кытынна группа. Ол кэлбит оҕолор бары кытыннахтара дии. Итинник оҥорбуттар эбит били программалааннар били республика киинигэр араас туох курдук эрэ тураллар була күннэрэ. Холобура сүүрбэ сэттэҕэ Чурапчыга буолар, онтон отукка Майаҕа, 29-ка Хатаска буолбута, оҕолор киэннэрэ. Онтон отукка Майаҕа, 31-гэ буоллаҕына гала-консервэ онно буолбут буолуохтаах, биһи онно сылдьыбатахпыт. Кыаттарбат буолай диэбит уоппу хамнаспыт диэбит. Уолаттарым баран хаалбыттар. Онтон ол сүүрбэ ахсыска Төҥүлүгэ буолуохтаах буолла первай чыһылаа көрдөхтөрө. Тырааҕар буоларына тирээстээн. Ну, первайга дии кыттыбатахпы. Онно буоллаҕына ити былырыыҥҥы туохтар кэлбиттэр эбит. Акана диэн группа баар дии, Ньурбаттан. Ол ол хаттарга кэлэннэр гран-при буолбуттар. Төҥүлү киһи. Сити курдук тыыннаах дорҕоон конкурса бу чугаһынан өссө ханна буолаары турарый? Буолуохтааҕый дуу? Та быйылгы уже бүттэҕэ дии. Ити күнбэ тохсуска эмиэ куоракка буолуохтаах этэ туохха Мускайаҕа. Онно миигин эмиэ ыҥыра сылдьыбыттар, тэрийэр уолаттар. Кэлэн кыттаҕын дуо, туохтар убайдар кэлэллэр эбит диэбиттэр. Та бириэмэ көстөр балаһаатар киирэн көрбүт киһи диэбитин онно сатаан тиийбэтэ. Ол кэмнэргэ сырыпсыһартаан били отут дьылларбытыгар бэлэмнэнэ сыттахпыт. Чирослава эн бэйэҥ ырыаккын, аны музыкаҥҥын. Оҕолорго бу эн талаанын бэриллибитэ буолаарай? Бэйэм оҕолорбор да. Та кыыһым кыра сылдьан туохха фортепиано били туохха сылдьар манна музыкальнай школаҕа. Онтон икки сыл буолан баран кэбиспитэ. Та билигин хайдах эрэ иһин ахтар курдук тоҕо диэтэр били синтезатордаахпын эйиэм аха дии. Били Чурапчы эмиэ гран-при буолбуппар онно ылбыта. Тыына шиди. Онтон билигин ас туспалыы туһалыы сылдьар. Туһалыы дьэ ону аҕыннаҕына кыыһым ылан оонньуур. Били оскуолаҕа үөрэппит тула хааллаҕа дии. Тугутун оонньуур. Кини өссө мииннээр быдан ордук буолан утан иҥин ааҕар. Үөрэхтээх үөрэхтээх. Ну оонньуур. Хаһыс кылаас буолла? Билигин тохсус кылаас. Оччоҕуна Слава таах ырыалыккын нотатын кыыскар даҕаны чэпчэкини Кимиэхэ өттөөҕү таһаттарыхан сөп эбит. Кини дьарыгырбата эбит ол иһин хайаабыт. Ылыммат. Баҕар улааттаҕына хайыыр эбит ол. Хатта буолар эбит ол. Сөп Слава бу ыҥырыыбытын ылынан бу бүгүҥҥү күҥҥэ көрсүһүүтүгэр кэлэн сонуҥҥун нуомаскын кэпсээбиккэр махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу тыыннаах тыыннаах дорҕоон бу маннык таһааран тыыннаан салҕыан саҕалыан оонньуон баҕалаах саҕалыан баҕалаах итинник группаларга оҕолорго гитараҕа да оонньуон баҕалаахтарга саҥа маннык ырыа айа сатааччыларга даҕаны ырыаһыттарга даҕаны эн тугу сүбэлиэн этэй? Оттон ырыаһыттарга, конечно, туох буолар туох диэххэ Иҥнибэккэ айан-талан, бэйэлэрин туохтан истииллэрин булан, иннин диэки баран иһиэххин наада буолар холобура. Тохтоон хаалбакка эрэ, эдэр дьоҥҥо оннук эрэ буоллаҕына ситиһэллэр буолар холобура. Та биһи оннооҕор бу дьабыт билигин биһиэммитин ааһан баран Туох курдук буолла, ыарыы курдук хата эрэ киһиэхэ туоххун таһаарбатаххына уже киһи хайыыр. Ыллааҥҥын Ыалдьар. тыыҥҥын таһаарбатаххына. Тыыҥын тыыҥын таһаарбатаххына ньиэрбэринтиҥ хайыгын дьэ оннук курдук. Итинник дьэ туохха тиийдэххинэ тыыннаах дорҕооҥҥо тиийдэххинэ олох просто сынньанар онно тыыҥҥын таһаараҥҥын олох энергия бөҕө туох баар ыарыын тугун барыта иһитэ аалар диэн курдук истирэһин барыта таххан хаалар холобур дьон наһаалыы олоххо үктэнэн эмиэ толкуйдуурун элбиир ону киһи киһиттэн үөрэнэр диэн курдук буолар холобура оҕолор наһаа айдыбыттар профессиональнай уровеҥҥа тиийбиттэр кырдьык эдэргэ дылы майалар олох олох үчүгэйдэр киһи туох да диир кыаҕа суох элбэх баар группа баар оҕолор ити ким Босиков бэлэмниир ким эргэлэр туохтара руководителлэрэ оҕолору ким ону группа бөҕөтө баар эбит майаҕа ол алдьархайдар ол скрипканы олох баһылаабыттар эбит Да. Скрипканы киллэрэн оонньууллар били группалар. Куйаар, куйаар диэн баар онно өссө ким эрэ диэн баар оскуола оҕолоро. Алдьархай үчүгэйдик оонньууллар. Ону була ый сыллара эмиэ кыттыбатахтара. Тоҕо кинилэр эмиэ гран-при хаһаайыттара буолла. Аны ол 31-гэ туох буолуохтаах показательнай курдук кинилэр эмиэ оонньоон көрдүөхтээх. 31-гэ биһиги сылдьыбатах буолбут. Отукка куонкуруска кыттан баран аҕаллахпыт. Майаларга хас да группа баар эбит. Оҕолор киһи сөҕөр гына оонньууллар. Итох да диир кыаҕа Чэбэччи. Сөп, онтон Слава эн онно бу тоҕус томтордоох Чурапчыбар диэн ырыаны алтахыдьан. Ити буоллаҕына туохха айыллыбыта? Холобура мин манна Намҥа кэлэн бараммын табаарыһым антах кэрэх группа руководителэ ким Федор Харитонов диэн баар. Кини эмиэ компания диска таһаарбыта бэйэтэ. Кило үс сыллааҕыта. Ити кимигин диэн ырыалардаах дии. Ким диэн Күн диэн. Сахаайа ыллыыр буотта. Ити Федя ырыата. Харитонов Федя ырыата. Ол онон ити тахсан. Оттон билигин ити радиоҕа биэрэллэр. Викторияҕа даҕаны НВК да радиоҕа ити Федор Харитонов ырыалара элбэхтик иһиллэллэр. Булт уонна саха диэнэ бу билигин биэрэр аҕай эрэллэр билигин холобура сезон чугаһатаа дии. Булт уонна саха диэнэ ити Орокой соҕус стиллээх ырыатын күн аайы почти биэрэллэр диэбит иһиллэр. Сөп, онтон Слава бу кэпсэтиибит түмүгэр бары ырыа куттаах истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр тоҕус томтордоох Чурапчыбар диэн музыкальнай ырыаҕынан түмүктүөххэ. Онтон бу кэпсэтиибит түмүгэр эн истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр баҕа санаан. Мин баҕарыам этэ сирим хасытын олохтоохторугар үлэҕитигэр үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри оннуттан дьоллоох олоҕу булла. Доруобуйа баар буоллун, доруобуйа баар буолла туох барыта ситиһиилээх түмүктээх буолар. Махтал, этэҥҥэ буоларгар. Эйиэхэ махтал.